Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Уже минуло время, когда человек был безвестен. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Мы создали человека из смешанной капли. Мы подвергаем его испытанию и сделали его слышащим и зрячим. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Мы указали ему путь — стать либо благодарным, либо неблагодарным. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Мы приготовили для неверующих цепи, оковы и пламя. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. А благочестивые будут пить из чаши вино, смешанное с камфорой. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Рабы Аллаха будут пить из источника, направляя его по своему желанию. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Они исполняют обеты и боятся дня, зло которого разлетается. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Они дают пищу беднякам, сиротам и пленникам, несмотря на то, что она желанна ими самими. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Они говорят: мы кормим вас лишь ради лика Аллаха и не хотим от вас ни награды, ни благодарности. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Мы боимся от своего Господа того мрачного и томительного дня. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Аллах защитит их от зла того дня и одарит их процветанием и радостью. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. А за то, что они проявили терпение, Он воздаст им райскими садами и шелками. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Они будут лежать на ложах, прислонившись, и не увидят там ни солнца, ни стужи. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. Тени деревьев будут близки к ним, и плоды их будут подчинены им полностью. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. Обходить их будут с сосудами из серебра и кубками из хрусталя. قوارير من فضة قدروها تقديرا. Хрусталя серебряного. Они будут наполнять их в меру. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. Поить их там будут из чаш с вином, смешанных с имбирем. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
из источника, названного Салсабилем. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Их будут обходить вечно юные отроки. Взглянув на них, ты примешь их за рассыпанный жемчуг. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Осмотревшись там, ты увидишь блаженство и большие владения. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. На них будут зеленые одеяния из атласа и парчи. Они будут украшены серебряными браслетами, а их Господь напоит их чистым напитком. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Таково ваше воздаяние, и ваше усердие отблагодарено. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Поистине мы ниспослали тебе Коран частями. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Потерпи же до решения твоего Господа и не повинуйся грешникам и неверующим среди них. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. Поминай имя твоего Господа утром и перед закатом. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. А также ночью. Падай ниц перед ним и славь его долгой ночью. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Поистине, эти любят жизнь ближнюю и оставляют позади себя тяжкий день. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. Мы создали их и укрепили их суставы. Но если мы пожелаем, то заменим их подобными им. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Поистине это назидание, и тот, кто желает, становится на путь к своему Господу. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. Но вы не пожелаете этого, если этого не пожелает Аллах. Поистине Аллах, знающий, мудрый. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Он вводит в свою милость, кого пожелает, а для несправедливых приготовил мучительные страдания.